Silai kogwi nei guli katijaknai rok ta guli nangya jat. Ekbare guli nangya jat le kwrwi. Phiya kintu thwiglak guli nangya atwi tong ta. मायला, तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। Hi waksa guys, dol rok chwng tini salainai Tripura hai state rogo mwtaini mungwi business khai chawi bohok londa londa khe tongnai asuda pula rokni kokno twiwi. Dol rok ang saimano o video no nugwi borokni choddo gusti ni khuktwi baino comment box leta peta wngnai hinwi hai phano angbo kom tongya, jeswk borok comment hamya hamya khaio aswk barno angbo video khainai. Nangkhe ani channel o kerosene luwi phano thapla charwi sogwi rwpaithun hai phano ang phiyokya. Dol rok video chengya swkang noron kaisa kok koimung. Please, norok subscribe hinwi swijak jagao ration mairung naphuru tip rima hai khe kisa sini kalangjabai di. Phaidi hwnkhe dol rok bisi kok sayawi tini chini video manjak phainai moha soi rok. Khikrok wasung dawi gudogwi nailaiyano. Eba mote bai ang 10 minute hai kok saka. 10 minute? 10 minute. Tai ama Makali bai bo ani 10-15 minute salaikha ta kok. Dol rok ang o video o keboni dormono chikon phunukna bagwi video swnamani ya. Chwng jotono dormono side o toniwi kubui bwkha bai khe naiwi enjoy khailainai haya da. Are nwng khe borokno aswk pobitro borok benchot. Ang le nini o mui hamjwk bwklap hai mwkhangno nugwi kisa phano nono mwtai rok bai malai totok ma tongya. Nwng le nini o kitingra pala rok se wngkha na? Mahadev bai salai phuru Mahadev bai no. Tai Makali bai khe ma, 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 ma. Mal. Are hwna ba direct. Dol rok o borok dino waisa bini bukhuk twi mal hwnwi peplaiya hwnkhe bini din si parlaiya. Ako daily daily si thuya swkang mal kusu kusu bui thu hwnkhe ba. Oi bas hamya ba wngsinai no bwle. Ek number wngkha kobor dudino. Ekdom kobor wngjak. Lengta jera khe guri tongo. Atwi hamna khe 81,000 taka nango. Wow, 81,000, only 81,000 bai no bo kobor lengta guri tongnai, kosok manwi chanai rokno hamri manphu. Tei tamo nwng kok sate sate khupui rok de sarok, customer rok mwnamjak bai kha ble. Yet khe ang ma samo, baba manwi phunuk kwlangma si paina nango. Manwi bazar paina nang ta. Acha. Paina nang khe khorcho wngla. O khorcho mutabek si tai ma sugo. Mane dol rok bo bini nijini bektigoto rang bai manwi rok ma paima bagwi si charge nao hai ta do ako. रुको जरा, सबर करो। Bo mugi nang khai tabis bo nangya, wngkha nangya, abo khai sudu twi porai rino ta ang bono. 9,000 thango, 9,000 thai. Matro 9,000 sabse? Dol rok bo sao je manwi ni hisabwi price narwkmani, amo joto bini rang khoroso wngmano recover khaina bagwi si hinwi. But bono teisa saphio, bohogo mui gwnang hinkhe tabiso nangya, kunu nangya phu, sudu twi pora simi nang phu. Hinkhe tabuk bohogo mui gwnang rokni bagwi kunu tabis bo nangya, kunu nangya hinkhe twi pora simi se nango hinkhe rang khe 9,000 tangwi mana khaino. Lwikhumu oron swrai swrai ble noron tongmung ba. ये बहनचोद सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं, मादरचोद के बच्चे। Totora kwchangma cancer wngmani. Yakungno cancer wngmani aborok khai 25,000 khorsa thang. Dol rok norok tai science line, doctor line pora nangliya. Jodi norok doctor line pori tongo hinkhe, masing jora o norok boi sijigwi sogwi hor kongdi. Tangwi hinkhe doctor rok je samung khai maya, a samungno mohaguru rok khai mano. Hinkhe norok no wansugwi naidi, mohaguru de kotor kuk, doctor de kotor kuk. Dol rok aswk bai bakchot thakya ko bini. Gure guli nangya jat le kwrwi. Phiya kintu thwiglak guli nangya atwi tong ta. Guli nang phano thwiya jat. Thwiya jat tong atwi tong. Abai tabis tong na? Tong, tong, tong. Khitar diba jang yapin kichik bai no. Dol rok hai phano kwchak bai khitar ta. Tangwi hinkhe kwchak bai hinkhe kisa mwchangnai ble, bini helmet bai color match wngnai ble. Lwija nini thani aswk guli nangwi phano thwiya jat montor tong hinkhe ano tangwi kisa phano riya sa. Sari nainai ba ani sak rogo bo. Atwi hai montor rok ani sago habai khe de. Ang saichung khangra rok bai tanglai naikha wngnai si. Chini borok rok aswk lama o burung burung nongkhar lai kap lai muktwi yorwi tonglai mansai. Nwng khoroksa aswk no ri rikha hinkhe khangrai rok bo ordek pailang kha bung ble. Eder put bwsa haino kok no nang nungya sao. So dol rok tini ni video amsuk jora nwng sinai norok video no bahai nangjakha kisa comment khai sana ta pok di. Hwnkhe abo ang haino video khaya balukha hinkhe ba rwrwng khuni kisa haino khai nai mansi. So daktino phai tongo tai kaisa kwtal video tubui. So chajak hinkhe like, comment, share, subscribe rok khailai di. Hinkhe thangkha do dol rok.